aasta viiat veel vanal aastal siin, aga tahan teile soovida head uut aastat ja kindlasti 2023 või nii-öelda siis nagu ikka uus aasta, uus mina ja sellised asjad, siis väga palju ma olen suur või mitte suur, aga ma annan, ma olen see inimene, kes tavaliselt ikka üritab mõned uue aasta lubadused teha, on ka kirjutatud neid ikkagi mõni kümend ja nii edasi ja eks mul ole uue aasta plaanid ka tööalased, YouTube alased, aga sellised nagu ma ei tea, kuidagi eraldi nagu välja tuua või siis on ütlen sellised et võrreldes eelmise aastaga või et mis ma siis see aasta nagu paremini tahan teha ongi suurim lubadus või see, ma üritan see aasta lugeda 24 raamatut, see teeb kaks raamatut kuus, et esimene mõte oli 50 raamatut lugeda, see teeb peaaegu iga nädal üks raamat, aga kuna mul on YouTube ettevõtlus ka, siis see oleks liiga overkill, et 24 raamatut ma saan sellega hakkama ja see on tehtav ja ma teen selle ära. Teiseks, null telekat. See on hetkel arvestades mu nagu sellist harjumisi vist isegi raskem kui 24 raamatut lugeda, sest paraku kuidagi sinna teleka taha ma ikkagi satun ja midagi ma seal nagu üritan nagu teha või vaadata lihtsalt liiga palju telekat vaatan viimasel ajal, et selle ma tahan ära killida ja selle ma killin lausa nulliks, et ma ei vaata isegi muidu mul on olnud, et ma vaatan nagu äätelekat või üldse ei vaata, aga et siis olen vaadanud neid Eesti laule asju, aga ma pigem see aasta tahan 2023 telekat. Kui tahan mingit filmi vaadata, siis kinos võib käia, aga kuna need kino hinnad on päris krõbedaks, siis ma sinna nii kui nii minna ei taha. Seega null telekat saab suur challenge olema. Ja kolmas, mis on mul... Ütleme nii, et ma rahaga olen selline suht konservatiivne. Vist on õige sõna, kasutan sõnu, mida ma ise ei tea, aga rahaga ma käin küllaltki ettevaatlikult ringi ja pigem olen selline, et kes omab tagavara ja ei ela nii-öelda kuus kuusse, aga samas midagi suurt endale ka väga lubada ei saa ja ei, suur kulutama ei ole, aga mõnikord läheb nagu kus ma ütlen lappama, et sa hoiad nagu kuu või kaks, nagu ei kuluta midagi ja siis sa lähed ja teed need kõik shoppingud nagu tagant järgi või kuidagi, et ikkagi kuidagi, mingi het ikkagi läheb nagu kuidagi, kuigi need on tegelikult kõik vajalikud asjad, mis ma ostan, aga tahaks hoida natukene rohkem rahal silma peal, just see võibolla isegi see söögi pool või see tanklates see söög kohvi ja saiakeste ja asjad osmine, et kogu aeg tanklas käid läheb 10 euri nagu naksti, et hoida rohkem siis ennem Raimar transporti alaselt ma hoidsin ka päris korralikult rahal silma peal ja kõik mis ma kõik tulud kulud asjad olid kõik ilust üles pandud, aga siis kui toimus lahkuminek, siis paraku ma lõpetasin selle ära ja nüüd tagantjärgi mõtlen, et ma ei oleks ikkagi pidanud, oleks selle aasta eesmärke või neid plaane saanud paremini planeerida, et rahaasjad siis korda nii-öelda, mitte rahaasjad korda, vaid hoian nagu kuludel tuludel ilusti silma peal ja planeerin natukene seda rahade käiku nagu paremaks. Ma ise tunnen, et ma tean, et mul on see keskmisest eestlasest võibolla nagu paremini korras, aga ma ise tunnen, et ma saan veel rohkem ära teha seega. Need kolm lubadust on mul 2023 siis võrrelda välja arvatud veel ettevõtlusalaselt ja YouTube alaselt need las jääda, aga need kolm on sellist pigem nagu isiklikus laadis siis. Et jah, siin kolm suurt või noh, töökat lubadust ja niimoodi me seda uut aastat alustame. Tahtsin teha alla minuti videot, aga nagu ikka ma
suur patre siin kaamera ees, aga jah, head uut aastat. Nii, kiib küljaks nagu üksti ja päris sõpneb välja. Ärge seda mõlki siin tähele pange, tegi, et tal juhtub. Ja see ulatub ikka väga kaugele selles mõttes, et see käsi käelaiusest ikkagi päris pikalt on üle. Ütleme niimoodi, arvast seda, mis lahendusega see tiib ise on, siis see, kuidas ma praegu pandud on ma arvan väga timm, et kindlasti saab paremini, aga ei tahtnud aeg ja raha selle peale kulutada ja lihtsalt kähkud külge ja seda ära värvinud ja suur tõenud sellist värvida jääb ka, et värvi peale ma otseselt see aasta kulutada ära. Ma siia mingit värvi panevad, sest see on juba võikselt roostes, aga ma arvan, et see tiib on väga hea. Auto on see aasta täpselt selline, milline ma soovusin, et selline ta on ja loodetavasti ta enam vähem jääb viisakaks, et siin üks suur mõte on selles, et võits välja peksta, aga et praegu jääb auto siia ja hiljem tulen otsi on õhtul ära, et praegu lähen koju. Kell on juba 10 õhtul ja teen kiirelt Joonasele ühe nime sildi ka, et minu käes saate nagu teate, kes vanad vaatajad, kes uued, minu käes saate nime silti. Ja ega muud ei olegi, kui ma tahtsin veel öelda seda, et ma otsustasin, see on küll kauges tulevikus, aga ma hetkel ei näe, loomulikult kui ma saan mingi lotta võidu või midagi, aga ma hetkel ei näe muud varianti kui panna selline nagu ultimaatum või challenge või selline nagu võime öelda ka, et uue aasta lubadus, et loodetavasti see kõik juhtub kiiremini kui ma arvan, aga ütleme niimoodi, et drift build algab siis, kui me saame 10 000 subscriberit kokku. Vaat ei ole, ma suure tõenäosusega ei plaani kellegi vanat driftikat ära osta, sest mul on nagu oma selline nagu kiiks või selline nagu ma tean täpselt enam, kuidas ma enda driftikat tahan ja see kere, millele ma tahan, nende hinnad jäävad pigem sinna 30 000 kanti. 20-40 ütleme sellises vahemikus. Seega parem on lihtsalt võtta kere ja asjad ja hakata tasapisi minema. Ma ei ütle, et ma nüüd kohe võistlustele lähen, aga trick build algab. Et, no, kõik võib muutuda, aga sellise challenge või eesmärgi ma endale panen, et 10 000 subscriberit siis alustab ehitusega. Kui mingi asjade ime läbi juhtub varem, ei ole ka midagi hullu, aga hiljemalt 10 000 subscriberit, et siis enam nagu edasi lükka vahet ei ole, mis see eluseis on või mis rahaline seis on, siis lihtsalt alustab ja ütleme niimoodi, et kui eesmärk on või tahtmine on, siis leiab ka need vahendid, et jah, selline väike kõnk siia, nii et jagage ja rääkige ja mida kiiremi seda täis saame, seda kiiremi saame hakata ka sellist päris driftivärki tegema ja ehitama ja massama, nii et selline väike asi on mulle siia nüüd pandud ja öeldud ja tehtud ja nüüd jään põnevusega ootama teie teha, 10 000 subscribe ehk siis päris palju on veel minna, 7500 7400, nii et teie teha, subscribeige ja teeme see 10 000 ära ja saan ma hakata lõpuks enda driftikat ehitama. Jään ootama. 4 päev, nina punane peas väljas on küll ja veab siis Jaaguari. Ma ei teagi, kas ma Jaaguari üldse vedanud olen, ma ei mäleta. Autos on päris palju olnud, mida vedanud, aga praegu ootab, kuni need airbagid mul tõusevad siin. Aga külmaga tõuseb veits aeglasemalt, aga ei ole hullu ja kiire linna siis on otse. Aga jah, korra sula siis jälle külm ja keha harjub selle soojaga ära ja siis tuleb jälle külm ja keeruline on ikka Eestis selle kehal olla, kogu aeg see kliima muutub. Jah,
väljas on päris külm. Nüüd on juba soojem päiksega praegu, aga hommikul väidetalt vist oli -16 Tartus ja see kaugik mul ei läinud tööle. Ja pidin õnneks kompaktus oli kohe kõrval ja sain enda täkku. Aga mul ei olnud aega filmida, sest ma olin hiljaks jäämas või jäin hiljaks puksiiri üleandmisele. Ja selle tõttu ma ei jõudnud filmida. Muidu mingi hull mässe ma käis ja ei, see ei lähe kuradi külmaga tööle. Eelsvõtte küünlad töötavad. Lasin üle kontrollida. Aga sellepärast ka paljudel sellistel prantsuse kaubikutel on need kerod ja asjad peal või pastod, et muidu nad ei lähegi vist tööle või ma ei tea, kirjutage kellele on kaubikud, et kuidas teie pillid tööle ajad, aga nüüd ma pakin need ära ja paagis on samas, ma pidin minema põltsu kandis, Puurmannis ühe Mitsubishi Pajero peale võtma ja Tallinna viima, aga tuli vahele ka üks C30 vedu, nii et teeme tolle ära ja teise ja praegu ootan siis Marit, et teine aega parajaks ja panen need täku juht nüüd siia ilust jälle ära. Pill peal, selline pirakas. Ja teeme kiire pildi ka, nagu ikka. Ja sellised pillid jah, panevad ikka tahtma seda kuradi ägedad välja et sellised hästi ägedad väljad nimetas ei paista ka või küll pool kaheks õhtul ja sai pill maha laetud nüüd iskasin Mari Lenksu ja sõidame koju ära ja siis muidugi ikka nagu klassikas hakkus taarak ka veel et nädal vaatiseks muid asju teha aga pool 12 õhtul mässan ja ja ma lasin selle ära teha kuna klemmid ei jäänud korraliku ühendus siis ta vahepeal nagu välja suretades ei tahtnud enam käima minna ja siis sai see ära tehtud ja nüüd tulin siia puksiiri võtma et oma hommikul mul läheb seda vaja ja samamoodi tõksutab ei võta 10 hommikul ja puksiir on siin 2 päeva seisnud nende suurte külmadega ja väljas mul näitab praegu -12 seega ma näitan kui kehvasti kaubik sellise külmaga tööle läheb siin läks mul järjekordselt heli tagant ära ja igal juhul tahan näidata siis kui kehvasti kaubik tööle läheb muidugi häält ei ole siis on nagu raske kuulata kuidas ta käivitab igal juhul ma annan 3 korda ennem süüte küünlaid ja nüüd siis arvatavasti hakkan käivitama ja ta ongi et ta ketrab aga ei saa nagu sellist nagu korraliku nõksu nagu üle ja lõpus tuleb siis täkku anda, et kuidagi jääb see ketramine, jääb nii palju ketramat, isegi eelsüüte küünlaid ta enam mingi hetk ei anna sellepärast, et mootor on juba nii soe, aga kuidagi nagu käim ära ei lähe ja siis ongi, paned krokodilid taha ja natukene ketrad ja kohe käib, et selles mõttes kas aku on väsinud või päris täpselt ei saagi aru, milles asi on, aga samas päris kaua laseb ketrata selle see ei ütleks, et nagu aku viga, aga väga kahtlane, igal juhul jah, selline tükk tööd. Ma ei tea, aga praegu siin palju ma seda eelsüüte küünalt annan, kas ma vahepeal ketrasin ka. Siin ma arvatavasti jälle ketran nagu näha ja ei tule siit midagi et lõpus ikkagi pean täkku andma
kompaktus tuleb tööle panna, et ma just olingi kontori juures, nagu panin kaubiku tööle, et tulla tagasi kodu juurde. Mul oli logistika päris keeruline, puksiir, kaubik ja nüüd kompaktus ja on rajale minek ja ütleme niimoodi, et hommikul tunni jooksul 3 külma autot, ma ei mäleta palju külm oli, aga igal juhul võttis külm, kes päris naha vahele ja aga pilleks nagu ikka kiirelt käima ja näitan siin ka selle niiskuse imava koti tööd siis nii-öelda, et ainult väike osa oli klaasi pealt niiskust eemaldanud üle end ikka kõik sees puhas jää. Eelnev õhtu Villi oli siis kirjutanud, et neil on minek reola rajale. Polnud sellisest rajast midagi kuulnudki ja see ongi vist suhteliselt uus rada. Igal juhul siin viskan siis praegu need tänavarehvid ümber võistlusrehvide vastu ja ootused olid päris head, selles mõttes tegime, jah, nende samade rehvidega sai tehtud ka prooviring. Lähme rajale ja paan GoPro tööle ka teile, et näha, aga külm on! Siin raja peal siis see üks nagu parklaäärne nagu koht rajal oli veid süplik, aga muidu oli rada, ütleme suhteliselt sile, või ütleme niimoodi, et 100% jää, aga lihtsalt mõningates kohtades see jää oli nagu õhem või oli juba mõni küngas või vaal või nii-öelda põllu pealt selline nagu juba pinna peal või lähedal, aga muidu ikkagi 100% jää ja suht sile, võib rahul jääda. Igal juhul jälle ma avastasin seda, et ma olin paraku siin selles pundis, mis meil oli siin rajal, üks kõige aeglasemaid, kuigi meil kõigil olid suht võrdsed rehvid, kas kõigil olid need Green Maxid, Linglongid või need Michelin X-Nortid või mis need ongi. Ja no lihtsalt ei jõua järgi nendele 46-tele, et see kord isegi Villi mulle tundus kohati oli nagu minus kiirem, et kas ma seal kose rajal tegin siis naeltele nii palju liiga või ei ole veel korralikult rehv sisse sõidetud, aga käivad ka jutud, et kompaktus ongi aeglane jää peal, et 46 sedaan universaal on ikkagi. Siin ongi see üks must 46 universaal. Seal oli mitte midagi tehtud, kutil pole hüdrokatki ja värki särki. Ja vend paneb niimoodi minna ja ei saa kätte. 2-0 diisel ka ja väga kiire. Arvas seda, et on täpselt sama rehval, mis mul taga Linglongid ja Villi ka. Ja kuidagi ei saa. Enda arust tegin nagu hullult palju tööd, et nagu olla kiire ja järgi jõuda, aga kuidagi näed lihtsalt, kuidas teised nagu lähevad eest ära, et kas siis järgmiseks hooajaks tuleks kompaktus maha müüa 46 sedaanust, seda ma ei tea, enda kompaktusega ma olen nii rahul, aga 46 sedaanid universaalid vist kuidagi tunduvad maru kiired, vähemalt siin sellel päeval oli küll ikka väga, väga kuidagi üle.
nagu nägite siis seal suurest avariist, siis sain mina päris kõva liti villi käest külje peale ja kahjuks Rootsi raud on tugevam kui Saksa kompaktus. Ja villi sai siis kusti käest tahanurka ja kusti tuli siis selline. Ja siin teised autod ka suvikal vist suuna tuli vist sai või nad seal kaagiga suht pääsesid, mina, villi ja kusti saime kõige hullemini ja see on siis eelmisest matsust. Et, läks päris kehvasti selles mõttes see koht, kui ma paugu sain, see on selline kehv koht, nüüd tuul puhub tuppa ja rehvimüra nii-öelda kostub hästi sisse, aga... Siin oligi just keskisin Maarilisil kaamera kinni panna ja kuidagi villi esiotsaga tõmbas üli kergelt selle tagastange ära, et mul tagastange oli veel originaal kinnitustega ja see tuli ära lihtsalt nagu plõks ja küljest oligi läinud. Mariga kella 4 on ikkagi ja me proovime võibolla natukene Mariliisi jälitada vaatama, avaldama talle survet. Võite teda mitte ära lõhkuda, aga me vaatame, jälitame teda. See koht läheb tal kogu aeg kehvasti. Hea hooga. Until tomorrow is fading now. I don't know where you're young, there are, there still are eyes on you, there are.
saigi meil sõidud sõidetud, Mari-Liisiga kokku ei pannud ja siin näitan veel seda päris suurt vahet ja seda matsu, mis ma siia külje peale sain, et on väga silmnähtavalt näha ja suhteliselt kole, aga mis sa teed nüüd vähemalt, siin ma räägin ka videos, kus auto on nii-öelda nüüd 100% selline, et siit ei ole enam mingit tagasi teed, vaid nüüd paneb ainult hullu ja enam ei hoia midagi, sest ta on nii-öelda süütuslännu ja saab nüüd panna ikka täiega. Et nüüd ainult oike piip ja prillid, kuigi villiga küll enam kokku panna ei taha, tal see esiots on eriti tugev, kui tal see tagaots sai matsu, siis oli nagu see suht kehvasti, aga esiots on ka väga palju matsudel saanud, aga seal peale suunatuled ei lähe tal midagi. Ja aga jah, see... Nüüd viskan siin rehvid ümber ja Mari veel nii kaua natuke siin harjutab ja siis lähme koju ja sööme pitsat ja oli mõnus. Suured tänud teile, et te vaatasite seda videot. Suured sorrid, et see heli mul mässab, aga nüüd viskan selle GoPro ümbrise minema ja see enam ei saa heli rikkuda, et nüüd loodetavasti saame selle heli lõpuks korda ka, et mul endal on ikka, noh, ma ei tea, mitu korda ma täna ropendanud olen, aga ütleme niimoodi, et harja ajas punaseks küll, kui enda arust tegid kõik korda ja siis avastad, et kõik on ikka täpselt sama tuksis, nagu oli eelmine kord. Nii et suured sorrid.